Kamu pikir cuma manusia yang suka rebahan? Hewan gendut ini bisa tidur setengah tahun penuh. Namanya marmot, hewan pengerat besar yang hidup di pegunungan. Mereka mulai berhibernasi saat suhu turun dan bisa tidur sampai 6 bulan tanpa makan sama sekali. Saat bangun, mereka langsung sibuk mencari makanan buat nyiapin musim dingin berikutnya. Dan lucunya, marmot punya siulan khusus buat kasih tahu temennya kalau ada bahaya. Lucu tapi tangguh. Kan gimana kalau kamu juga bisa tidur 6 bulan kayak marmot? Jangan lupa follow dan subscribe buat tahu lebih banyak fakta unik.